Xqab'an oj pues xqab'an cuidar qib', xojk'oji' cho taq qachoch y así como xb'an exigir pues xb'an pues xqab'ij chaqe keqakoj ri mascarilla pues are' xqab'an cumplir pues xkib'an taq ri nimaq taq winaq o xqab'ano pues k'o taq yab'il xkiriqo k'o ne k'o ne q'aq' k'o ne oj k'o ne pues xkikunaj kib' re cho taq kachoch pues Más la mayoría xkikunaj kib' ruk' taq ruk' taq ri kunb'al como medicina natural. Kkiya pen che le utz per vacuna utz taj o xa kojkam rumal kecha' pero uchanim k'o jun de acuerdo qab'anom pues pu qatinmit pues todo wa' kuk' taq le cantonales kuk' taq les alcalde comunitario pues qab'im chike pues ri vacuna pues es voluntario si k'o jun kraj kukoj vacuna chukojo' y si k'o si kraj kukoj jun pues no es obligatorio kojcha chike taq las autoridades. Kya jun sik'inem chech alaq rech kopan alaq pa taq ri ja kunab'al. Jachin taq ri maja' na kkikoj ri b'aq kunab'al on ri vacuna kb'ix chech, chikita utzijol ub'e'al jas kupatanij. Xuquje' kya jun sik'inem chkech ri ajkunab' rech chkiya b'a ub'ixik pa qatzij k'iche' chke ri qawinaq jas kupatanij ri b'aq kunab'al pa kik'aslemal. Rech k'o jun utzalaj k'aslemal pa taq ri tinamit. Are wa' jun unojib'al ri mayab' cholchi' rech Paxil Kayala' xuquje' we q'axb'al tzij.